Mite zong thungetsakna hang a, tuni Japan ah nipi nih, ni nih veina ka kikhop theihna hi ta in ah ka lungdam mahmah hi, ci tua lungdam na. Topa tung le note mai-ah hong pulak nuam masa ing. Sia Do Khup in ah kha gim hong nam semsem uh ci a, a cih mah bang kei zong Japan gim hong nam semsem ta ka hi. Inn panin ah puan hoih, ka puan hoih penpen teng mah kong ken hi sam napi in ah Japan tun tak ciang tuate pen bangmah lo hong suak in. Japan kong kituak na nawn het lo in ah, tuate, ka sih teng bang hi leh U Thang, U Thang ci leh Thang in ah, ama sut a na sut nai het lo, a thak sitset. Kei a ding a Pasian gelsak in ciang hong pia in ah tun Japan gim nam in ah, note mai zong hong mai ngal zaw deuh ka ve maw. Hi na ka lungdam mahmah hi. Tuni note pen nasep gim, sim tawl lung, nasep gim, lungsim buai, ai se susa in a biakinn hong pai zong hi ding uh ci-in ah, kei bel ka hih leh na na cim mahmah phial maw. Vak zong vak thei nai lo. Ka omna kim teng zong khuadak thei nai lo in ah, Sia Pau Bawi mah in tu teng hong makaih, ka hong makaih ka hi in ah, ahi hangin ah, ka nung ka ma zong thei nai lo lai. In ah, ka lunggulh pen in ah, ka vak theih tak ciangin ah, note omna ciat, ciat peuhmah hong pha zo zel a, thu kong ngetsak thei ding tua lunggulh mahmah ing, tua pen ka ngaklah pen thu khat hi. In ah, tua ahih manin ah i member list te khawng zong hong la in ah, na address uh leh na phone khawng uh maw, tua khawng tawh i ki-contact theihna, kong zon, kong van theih nadingin ah tua lunggulh pen ing cih tua hong gen nuam ing. Thugal hel pak in ah, tena Mali accident te vai bang, no tun na na Japan bilbel ngen lamdang bang sa phial kai le. A Japan ahi ding nuam tua kei le vai hong pan hi ding nuam tua kei le. Tedim bang a bel kiza pah nian. A hun amau i tuah sep ni a zing ciang khawng mah in a thang pa het hak kei in Tedim khawng a maw. Kilainat pih mahmah. In ah, Tedim bang a bel kithei zawh sawt bilbel hi. In ah, Pasian Zomite mun tuamtuam ah hong khen thang kei in ah Israel te hun mah bangin ah, i om omna ciat ah zong thupha sang ah a tuah phapha zong om, Pasian thupha tawh maw. Sumzon paizonnate ah a lawhcingcing zong om. Tuate langkhat panin ah i omna ciatciat ah a si a mang zong ki-om om ta. I gam panin ah si kigal gui cih khawng om om kei ta in ah hong lungzuanhuai mahmah hi. Bangbang ahi zongin ah i nuntakna i omna khempeuh ah Topa tawh i kalsuan ding. Kei bang kei mawhna tunung in ah nungkum December 12 ni in, December 12 ni, 12 ni in Mali tung in ah, lungdam bawl le kum thak nuamtak vanzang thei ing. In tua Mali a omte pen ei mi tam mahmah in Tedim khuk sunga ei mi om a teng laite sangin ah Mali a omte tam zaw mawk ahi ve. Pawlpi hih bang kikhopna ZCF a tawh kipawlkhopna, kikhopkhopna pen mun 20 val ah om. Tua ban tham lo a pawlpi ngiat ah pen zong li le nga bang om. Hi in ah a kiphakim zo lo hi. In tua laitak ah Zomite mun tuamtuam ah omte ka muh tak ciangin ka thangah mahmah khat in bang om hiam cih leh, Zomite pen i om omna Pasian i ci-in ah Pasian tung ki-ap ngiat. Hun ngah lo pipi in ah, a hun ngah sunsun biakinn mah delh vauvau in, kikhop zawh ciang bangin nasep kuan kik dingin ah, a puan kikhek nading bang tawh paikhol phial mawk cih bangin ah Pasian kilunggulh mahmah in ah, i gam ah i om sangin ah mun dang ah i om teh Pasian kilunggulh zaw hi ci-in ah mu ing. Ei gam lam ah pen hun kingah mahmah, nipi ni khawng bang vai kuan ding peuh kisasa zaw sop in ah, a lo kuan ding, a khualzin ding khawng peuh kisasa zaw sop in ah, biakinn kilunggulh het khol het lo. Bang hang hiam cih leh hun ngah lua hi zaw sop nai ve maw. Hih mun dang gam dang ah omte pen hun ngah lo i hih manin ah, kikhop pen, biakpiakna pen, thunget khopna pen kilunggulh mahmah in, Pasian in ei mite pen, Zomite pen amah tawh hong kalsuansak mahmah, tua Pasian in lunggulhna in thupha hong pia mahmah ding hi ci-in ah ka thangah mahmah na khat, gamdang om Zomite tungtawn in ah tua pen kong pulak nop pak khat hi. Tuni in ah i Lai Siangtho bulphuh ding in ah kong simkhiat nop in ah Peter nihna a lian 3 a neu 18 kong simkhia nuam hi. Peter nihna a lian 3 a neu 18. Hehpihna thupha ah ahi zong, hehpihna thupha ah ahi zongin, i Topa le Honpa Jesu Khrist theihtelna ah ahi zongin na khangto un. Tua Topa tungah tu-a kipan a tawntungin minthanna om ta hen. Amen. I simkhiat Topa kammal tungtawnin i tan ciat a ding Topan thupha hong pia hen. Tuni in ah Topa sunga khantohna cih bulphuh in ah hong hanthawn nuam ing. Khristian nuntakna i cih pen mihing nuntakna mah tawh kibang lian a, i leitung nuntakna mah tawh kibang lian hi. I leitung nuntakna zong leutung panin suakin tua pan a hun zui khangto, kikhangto, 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 kipicing semsem. A khangto thei het lo naupang pawlkhat om a, tuate pen nu le pate kilunghimawh mahmah hi ve. Tut theih hun ding a hong tu thei nai lo, din theih hun ding a hong ding thei nai lo. Pawlkhatte bang a kum tampi tak pha in pau thei lo bang om kei hi ve. Damdam a bang pau thei thei ahi teh sa mang, pau theih hun ding a pau thei lo naupang bang om. Pai theih hun ding a pai thei nai lo naupang bang om ahi ve. Tua bang naupangte i muh ciangin ahi zongin tua bang naupang a nei nu le pate bangzah takin kilunggim hiam cih pen thei hi hang. Tua manin khan hun ding a khang ding, pai theih hun ding a pai thei ding, pau theih hun ding a pau thei ding, nasep theih hun ding a nasep thei ding. Tua pen mihing i nuntakna paizia a om mah hi. Tua bang lian mah in Khristian nuntakna zong a kikhel toto ding hi ngiat ahi ve. Suah tung pianthakna panin ah picinna lam a manawh to pah lian ding, a tawpna Khazih i sut dong a a khangto ding hi hang. Khazih i sut dong a. Tua hi in ah mi tampi takte pen tua bang kikhel het lo thei ahi ve. Khristian tampi takte khan ding dang nan kikhang lo, kikhel ding bang kikhel lo in a pianthak tung mah bang nawi ne, naupang suah tung pianthak tung mah kibang den kei in, khat veivei tak ciangin kibang den bek tham loin kingek tang kik zaw beh lo ahi ve. I pianthak tung bang lawm mahmah e. Thu nget hong hat mahmah, lawm mahmah, Pasian sung hat mahmah zawsop hi ve. A yang kum 4 kum 5 bang hong pha khin leh kiam kik zawsop thei lai ve. I kha lam pen tua ci thei hi. Bangbang ahi zong tuni in ah Lai Siangtho in ah khanto ding deih hi. Bang a khangto ding hiam cih leh Khazih sungah khangto ding hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Khazih sungah picing ding, Khazih sungah khangto ding, a hun zui a khangto ding, i Topa theihna, i Topa hehpihna, amah hoihnate, amah thupitna le vangliatnate theihtelna le amah i nuntak bang a nuntak thei, amah zia bang a nuntak theih nading tua bang hunte ah i khanto ding pen Pasian deihna hi ci-in ah tua thu tawh kisai in ah tuni in ah hanthotna hong pia nuam ing. Tua i khanto theih nadingin ah thu tampi tak om hi, Christian exercise i bawl ding thu tampi tak om hi. Ahi zong tuni zingsang in ah thu thum ngen ding hi hang. Tua khanto theih nading nambat khatna bang kisam hiam cih leh thungetna hi. Thungetna. Lai Siangtho siamte in ah Khristian nuntakna ah thungetna pen bang tawh na na genteh uh hiam cih leh huih dikna tawh na na genteh hi. Thunget tak ciang i kha a ding a huih a dikdik tawh kibang hi hang ci. I taksa nuntakna zong huih dik thei kei mawkin, nak thei kei mawkin ahi lehang, minute 5 zong a kikhang lo a, a kisi ding hi ta ahi ve. Tua pen a tahuai mahmah. Naungekte bang hong suah tung tak ciangin pawlkhat nak thei pah lo, kap thei lo, nak thei pah lo in kilau mahmah, kitip kua mahmah, kibungbu kha in kipem in a tuamtuam hong nak theih nading a kibawl saisai, kinawhbawl mahmah, kikinbawl mahmah hi. Nak theihna pen nak thupi mahmah ahi ve. I golzawh tak ciangin zong khat veivei i nak tung lo cih khawng a om thei ve. I pumpi pen pongman zo nawn lo, i tak ciang i nak tung lo, i nak peuh khat veivei, bang tantan hiam aw khat khawng kihal cih bang khawng a om thei in tua pen a tahuai mahmah na na hi. Pongman a nak suk nak to, huih dikna i neih theih ding pen mi cidam khat a ding in a thupi mahmah na na hi hi. Tua mah bangin Khristian nuntakna zong ahi banga pongman a i khantoh theih nading, i picin theih nading pen nambat khatna, nak suk nak tohna tawh a kibang thungetna, Pasian tawh kizopna thungetna, tua pen Khristian picin nading thupi mahmah hi. Thungetna i cih pen Lai Siangtho in a hong sawl masak thu khat na na hi ai ve. Hong sawl hi. Luka lian 18 a neu 1 ah, note lungkia loin thu na ngen nilo un, ci ai ve. Thu pen thu na na ngen un, hi ziau het loin, lungkia loin ngen nilo un. Thu a nget ding pen lungkiat hun om thei, i thanem hun om thei ai ve. Tua tak ciang thunget ding pen peuh tam lua zong kisa thei, the thu zong kisa thei mai ai ve. Ahi hang Lai Siangtho in tua ci loin, lungkia loin ngen nilo un, ngen denden un, ngen nilo un. Thungetna tawh nuntak ding hi. Khristian nuntakna, kha lam picing nuntakna i cih pen nambat khatna bang hiam cih leh, thungen mite, thungen Khristiante na na hi hi. Khat veivei Khristian nuntakna i picinna pen biakinn sung khawngah phatna khawng sa, noptaka phatna khawng sa in, Topa phatna khawng nuamsa in cihte thupi mahmah hi napi in ah, tua ciang bek tawh kikhawl thei in, a hun dangte ah Pasian tawh kizopna om het lo thei, biakinn tung sung ciang bek hi thei ai ve. Kha lam picinna taktak pen mun khempeuh omna khempeuh thungen mi i hi ding. Thungen nilo a thungen mi i hi ding nakpi takin a thupi hi. Thu nget loh tak ciangin Khristian nuntakna pen mi ta bang hi leh a kepah lian lian, a kepah lian lian. I Khristian nuntakna kebaih mahmah hi. Taksa pumpi nuntakna sangin Khristian nuntakna, kha nuntakna pen kebaih zaw ai ve. I taksa nuntakna pen nipi khatkhat bang an i nek kei hangin i tha tawh bang kiam pah hanhan sam lo ai ve. I kha nuntakna pen thu i nget kei leh a kikepah lianlian, a meter nambat a kiam pah lianlian na na hi hi. Pasian mizat, Lai Siangtho thu thuk thei Doctor Vairi in ah bang ci hiam cih leh, mi tampite muh ma-in, i puk ma-in thungen loin sawtpi kipuk khin thei hi ci ai ve. Mi muhna bel puk nai lo, nungtolh nai lo, a hathat lai mah hi. Pasian tawh kizomzom lai mah tawh kibang. Ai thu i na nget kei leh mi muh lo a sawtpi tak a puk khin hi ta hi hang ci ai ve. Man gige sa hi, tua hi ute naute. Nungtolhna thanemna cih pen thunget nawn lohna pan hong kipan lian. Khristian nuntakna khantoh nawn lohna i cih, picin nawn lohna cih pen thunget nawn lohna pan hong kipan lian hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin Pasian mi siangthote, amau i zia le tong le amau i dan a tuam ciat hi a, Abraham, David, Moses i cihte, amau eite mah bangin ah zia a tuamtuam ciat hi. Tua tak ciang Pasian zong a zat theihna a tuamtuam ciat hi, Pasian in a thansakna uh. Ahi a kibatna uh bang om hiam cih leh thungen mite na hi uh ai ve. Bangzahte amaute a tuamtuam ciat a lawhcinna uh, Pasian min a thansakna le Pasian a zatna a tuamtuam ciat hi ta se le, a kibatna uh Pasian mi a suahna uh, Pasian sungah mi thahatte, Pasian mizatte a suahna uh bang hiam cih leh thungen mite na hi. Thu nakpi tak a ngen den na na hi ngiat ai ve. Ka gen ngeisa om mah bangin hih tengah zong khatvei koi teng hiam aw, khat ah khatvei khawng hun zat pan hi ta, tua khaipite na kikhopna, nung nipi ni khat in ah tawm khat gen kha ngei ing. Ka thangah mahmah, ka phawk thak ah bang om hiam cih leh, gamdang a pai Abraham le Lot ah te pa ta. Ur khua pai, Ur khua panin hong paikhia in ah, Kanaan gam zuan ding a Pasian paikhiasak ci ni. A nih tuak a hong paikhia, hong tonkhawm, Kanaan gam zong tungkhawm ta uh ai ve. Tua laitak ah zong khuasa khawm in, lei le lam le leitung thupha pen pung lua mahmah in ah, khangto picing lua mahmah, hau lua mahmah uh ai ve. Ahi hang hong kikhelkhia, hong kikhelkhia, tawpna tak ciang Abraham nuntakna pen Pasian tawh kizopna hong paisuak a, tuni dong Abraham pen mi thupha ngahpa suak a. Lot a nuntakna pen hong beibei, hong bei tektek, hong bei tektek in a tawpna a neih a lamteng khempeuh pen vut le vai hong suak in, amah mah zong Pasian tawh kizopna pen hong pang gawp in ah, hong kisia gawp in ah, ama tanute tawh Pasian deihna zia ahi lo tanute tawh suan le khak neih theih nading hong bawl in, tua suan le khak sunsunte zong Moabte le Amor mite peuh hong hi in ah, Pasian mite a gal a langdo dente, leitunga bangci diam, Pasian mite a dinga migilo namte hong suak ahi ve. Tua hi a nuntakna kikhai mahmah Abraham le Lot ah te pa ta. A hang bang hiam cih ka ngaihsut tak ciang, keima tumtak a ken ka ngaihsut tak ciang bang phawk ka hiam cih, Abraham pen a tuntunna thu ngen ahi ve. Biakna tau lam kawikawi, biakna tau lam kawikawi in Topa tung lungdam ko in thu ngenngen in biakna mi khia lua mahmah, biakna piapia ahi ve. Ahi hang Lot ah pen Ur khua a paikhiat a kipanin ah ama i nuntakna a bei dong thu ngen hi, biakna pia kicihna mun khat beek a kimu lo. Tua ahih manin thungen mi le thungen lo pa pen a nuntakna hong kinak lamdang mahmah ahi ve. Thungen pa le thungen lo pa pen Topa tawh kisopna hong kinak lamdang khia mahmah pah ahi ve. Tua manin ah bangbang hi zong ute naute aw, tuni in Topa sungah i picin theihna ding, Topa sungah i khancin theihna ding pen thungen hat, thungen mi i hih ding nakpi takin thupi hi. Hih Lai Siangtho sungah thungen mite temkhat khat le a nih le thum khawng en pak le hang, Abraham. Abraham bang pen i theihsa ciat mah bang Pasian lawmpa cihna min a ngah hi. I nuntakna guai i kilawh dan hong ciatciat a, hua pa pen thunget hat mahmah ve aw, ci-a i kilawh dan, i kiciapteh dan hong ciat ahi ve. Hua pa pen biakinn kikhop hat mahmah ve aw, sumpi piak hat mahmah ve aw, koi ve aw, hua pa tua ci, hua tu, hua nu pen tua ci, i kiciaptehna khat, i kilawhna khat hong ciat ahi ve. Lettama siam mahmah ve aw, ci bek ahi phial zongin ah, Abraham pen bang hiam cih leh Pasian lawmpa ci-a kiciamteh ahi ve. Tua pen na hamphat sa hi. Pasian lawmpa. Pasian lawmpa ci-a ciaptehna ngah Lai Siangtho sung mi siangthote lakah Abraham khat bek om ahi ve. David te zong Pasian mi hi ve aw. Mosi te zong Pasian mi, Pasian kamsang hi ve. Ahi Abraham khat bekin Pasian lawmpa cihna ngah ahi ve. Tua hi Abraham pen bangci hangin ah tua bangin ah Pasian lawmpa cihna ngah in, Pasian in bang hang bangci bangin ah tua bangin ompih in, ama tungtawnin bang hangin ah Pasian minthang hiam cih i et tak ciang, thu tampi a om dingte lakah Abraham pen thungen mi hi. Topa minthang hen. Thungen mi hi ngiat hi. Biakna piapia thu ngen ngiat hi, na gensa. Biakna piapia thu ngen ngiat. Piancil lian 19 a neu 27. Piancil lian 19 a neu 27 i et tak ciangin ah, Abraham thungen mi ahihna hong kimukhia hi. Sodom le Gomorrah vun le vai suakin hong kat khit tak ciangin ah, Abraham zong lunghimawh ahih manin, zingsang simah Topa mai-ah a dinna munah va pai a, ci ngiat ahi ve. Zingsang simah Topa mai-ah a dinna munah va pai a, Sodom le Gomorrah en hi, ci. Abraham pen zingsang simah Topa mai-ah ding den mi khat na hi. Zingsang simah Topa tawh kiko den mi khat hi. Sep le bawl tampi tak a neih mah bangin, sep le bawl tamte ma Topa mai-ah ding masa den, zingsang sim ci e, Topa mai-ah ding den mi khat hi a. Abraham pen thungen mi na na hi ahih manin Pasian na na ompih hi. Thungen mi ahih man Pasian in na na tonpih hi ci-in ah mu thei hi hang. A nihna Mosi tawmkhat en pak le hang. Mosi cih zong thungen mi hi, ute naute. Thungen mi ahih manin Mosi pen Lai Siangtho sungah Lai Siangtho siamte na gen tak ciangin na lamdang tam a lakkhia penpen, Pasian minthanna a mu penpen kamsangpa a kiciamteh. Lai Siangtho sung Pasian mite pen Pasian minthanna na na lakkhia mahmah uh hi. Lamdang thei mahmah, amau minthan Pasian vangliatna a lakkhiatte uh pen na lamdang thei lua, uang thei mahmah, leitung paizia khenval a Pasian minthanna a lakkhiate uh ahi ve. Tuate lakah Mosi pen tam a lakkhia penpen hi. A hangin bang hiam i cih leh Mosi zong thungen mi a na hih man hi. Pasian tawh kizom den a nungta pa, Pasian tung ki-ap den in na khempeuh Pasian tungah ko in ah thunget a suang mahmah mi pa hi. Lai Siangtho siamten gen uh tak ciangin Lai Siangtho, i Lai Siangtho bu Paikhiatna, Piancilna, Paikhiatna ci, Paikhiatna laibu pen Mosi i thungetna bu hi kici e. Mani ute naute, Paikhiatna bu sim le hang Mosi tangthu a kipatna hi a. Mosi in thungetna, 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 haksatna phut sim Topa ko den. Topa ko den. A mite bangin Mosi tungah khasia in zungkoh in ah a tuamtuam ko sia ta leh Topa ko den. Paikhiatna Lai Siangtho pen Mosi i thungetna laibu hi ci. Paikhiatna lian 34 a neu 35 i et tak ciangin ah Mosi thungen mi ahihna tungtawnin ah Pasian vangliatna tawh a kituamna hong kimu hi. Sinai mual tungah sun 40 sung om in ah Topa tawh kiho den hi. Thukham suangpek a san ding laitakin ah sun 40 sung Sinai mual tungah om in ah Topa tawh kiho den. A mipihte tawh kikhen in Topa bek tawh om in Topa tawh kiho den hi. Sun 40 a cin khit tak ciangin mipihte kiang hong paisuk in ah Sinai mual tung pan hong tuaksuk in ahih takteh amah amah kithei het loin a hiang mipite muhna Mosi maitang vun pen tang hi ci ai ve. Topa minthang hen. Topa tawh kihosa aw, a mite kiang hong pai tak ciang a, mite in a muh tak ciangin ama tung pan Pasian mel, Pasian lim hong mu ta uh ai. A maitang vun tang hi ci. Mite bangin naih pak thei lo in a, ahih man Mosi pen bang hiam khat tawh kiliah hi ci, mite tawh kiho theih nadingin maw. Pasian mel hong tang. Tua tak ciang thungen hal lehang Pasian lim a kisum thei ding ahi ve. Thungen hal lehang Pasian mel a kibang thei ding na ahi ve. Tua ahih manin ah thungetna pen picinna taktak na, kha lam picinna taktak hi ci-in ah tuni in ah mu thei hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna, i Khristian nuntakna a thupi penpen in thungen mi i hih ding. Pasian lunggulh mah hang, Pasian ngai mah hang, Pasian kisam mah hang, thungen mi i hih ngiat ding. Lai Siangtho sim zong hat kha ding hi hang. Tuate lakah thungen mi i hih ding. Tua pen nakpi takin thupi hi ci-in ah tuni in ah a masa pen i gen nuam hi hang. A nihna ah, kha lam i khantoh nading, i picin nadingin bang kisam hiam cih leh Pasian thu lunggulhna hi, Pasian thu lunggulhna. Pasian thu hi ngiat. Peter masa a lian 2 a neu 2na ah, note in naupang mah bang na khantoh theih nadingun Pasian thu nawizu siangtho na lunggulh un ci. Na khantoh nading bang na lunggulh un ci hiam cih leh Pasian thu ahi nawizu siangtho na lunggulh un. I khantoh nading, kha lam i picin nading pen Pasian thu na hi hi. Pasian thu. Hih Pasian thu in eite hong picingsak ding na hi pen hi. Hih Pasian kammal in eite hong khuanghoh ding, hong kem ding na hi hi. David in ah Late nambat 119 tang 9 le 11 ah bang ci hiam cih leh, Topa, nangma tungah ka khelh loh nading na thu ka lung sungah ka khol hi ci hi. Pasian mah i khelh loh nading, i nuntakna i kikepna, i picin nading bang hiam cih leh Pasian thu, Topa na thu ka sungah ka khol hi. Tangval khat in a nuntakna bangci kep siangtho thei ding a hiam cih leh Pasian thu kepna tawh siangthosak ding hi ci. Khangnote pen leitung nopnatna kibual in ah i nuntakna pen, kha lam nuntakna pen sia zaw pak thei, sia zaw thei kik e. Uih theih kham theih tawh ahi zong, a tuamtuam puam theih, a tuamtuamte tawh ahi zong sia thei. I nuntakna bangci siangthosak thei ding hiam cih leh Pasian thu kepna tawh a kisiangthosak ding hi ci. Tua hi in ah hih Pasian kammal in ah eite a hong kem ding, mawh theih nadingte pan hong kem ding, khelh theih nadingte pan hong kem ding, Topa tawh i kigamlat theih nadingte pan hong huai ding. Pasian sungah a hong picingsak ding, Pasian sungah a hong khangtosak ding pen Pasian thu, Pasian kammal hi ngiat hi. Late Lai Siangtho, Topa aw, na thu sakhi lui tui luang sialsial a lunggulh bang ka lunggulh hi, a cihte na na hi. Pasian thu a lunggulh mite, Pasian thu tawh a kidim mite, khami lo cih bang om thei lo ahi ve. Piatsi cih bang om thei lo ahi ve. Kha lam gualzawhna nei lo cih bang om thei lo ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh i kidim ding. Hih leitung nuntakna ngiat zong Pasian thu mah hi. I mapai i daupai nading. Topa Jesu in ah Mate lian 7 a neu 24 i sim tak ciangin Topa Jesu in ah bulpi nih a kici thulu tawh i nuntakna hong lamlak hi. Bangci hong gen hiam cih leh, ka thuhilhna tungah inn a lam mite pen mipil inn lam tawh ka genteh ding hi. Bang hang hiam cih leh guah hong zu in huih hong nung a, tua inn a nawk hangin puk ngei lo ding hi ci. Halleluiah. Hih pen nak thupi ka hi. Inn a cih bang hiam cih leh i nuntakna hi. I nuntakna a puk ngei loh nading pen bang tungah lam ding ci? Topa thu tungah lam ding ci. Ka thuhilhna ka thu tungah a bahuah a lamte pen puk ngei lo ding. Leitung ahih tak ciang haksatna huihpi nung den mah ahi ve. Tuihual zong khang den mah ahi ve. Leitung pen haksatna bei nai nai lo. Ahi hangin ka thu tungah a nuntakna a lamte pen kisia ngei lo ding hi ci. Bangzah takin Pasian thu in i hih i taksa nuntakna nangawn hong khuang ho ve aw. Kisia lo ding ci a mah hong khan ahi ve. Pasian kammal i kilam nak leh maw, Pasian kammal i kihap nak leh a nuntakna bahuah pet si lo ding hi. Huihpi zong nung zel ding, Japan ka mang ciang zin zong ling zel ding. Ahi hang ka thu tungah kilam mite pen puk lo ding, kisia lo ding. A nuai simsuk lai leng, tua bang ka thuhilhna tungah a kilam lo, mite pen mihai inn lam tawh ka genteh ding hi ci. Bang hiam cih leh ama nuntakna pen sehtak tungah, sehnel tungah lam ahih manin, huihpi hong nungin guah hong zuin tui hong khan tak ciang tua inn nawkin puk ding. Tua pukna pen pukna lian hi ding hi ci sawnsawn ahi ve. Pasian thu tungah i kilam kei, leitung nate tungah i lam leh, leitung nate tung bek ah i kingak leh, sehnel tungah kilam mipa minu tawh kibang ding hi ve. Hun khat ni tak ciang haksatna hong pai ding, puk ding, kisia ding, pukna lian khia mahmah hi ding ahi ve. Pasian thu tungah i kilam ding pen nakpi takin a na thupi na na hi hi. Bang hiam i cih leh, daupaina mapaina i cihte zong Pasian thu mah na na hi hi. Joshua lian 1 a neu 8na ah Pasian in Joshua, amah le amah kimuang lo, kisuang lo Israel mite makai dingin Mosi le a tun a banna kithei nawn loin a om laitakin ah Pasian Joshua hopih a, Joshua, lau kei in, nang tawh kong om hi. Mosi tawh ka om bangin nang tawh hong om ing, lau kei in. Hih mite Kanaan gam tunpih ding hi teh a ci. Tua laitak a neu 8na, Joshua lian 1 a neu 8na ah bang gen hiam cih leh thupi ka sak mahmah in ah, hih ka thu panin ah veilam ahi a, ziatlam ahi zong na pial kei a, sun le zan ka thu na lungngaih ngaih den leh na mavang ding, na daupai ding hi ci ngiat ahi ve. Mavanna daupaina, i leitung nuntakna mahmah zong a gualzawhna lawhcinna cih pen Pasian thu tungah kingakna. Pasian thu panin veilam ahi a, ziatlam ahi zong pial het lo. Leitung nate a pial peuhmah lo, leitung nate a pukha peuhmah lo. Pasian thu mah nambat khatna i koih zawh den a, Pasian thu mah tawh i kivak zawh den leh Pasian in tua tawh nuntakna hong kem ding a, tua mahmah in zong i kha lam picinna hong hi ding hi, ci-in ah tuni in ah thu nihna gen nuam hi hang. Thu thumna a tawpna ah bang gen nuam lai hi hiam i cih leh, kha lam picin nadingin ah, kha lam thupha i ngah nadingin ah, biakpiak hatna hi. Biakpiak hatna hi. Hebru lian 10 a neu 25na ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, note in midangte ngeina bangin ah kikhopnate pelh loin, kikhopnate na hahkat un. Bang hang hiam cih leh a ni hong nai hi cih thei na hih man khat le khat na kihansuah un ci. Kikhopna na hahkat mahmah un ci, biakpiakna. Hih biakinn pai a biakpiakna i cih pen Pasian in thupi a na sak mahmah khat na na hi. Mi pawlkhat in biakinn kong pai kei hang kei munah biakna na na pia lua hi. Biakinn kong pai man kei hang ka nasepna munah kei zong Topa na na hopih ci uh ahi ve. Tua zong a hoih mah hi. Mun khempeuh ah thungen a i nuntak ding, Pasian tawh kizom nuntak a hoih mah hi. Ahi hang Pasian biakinnte pai a, thu-um mite kisutuah kikaikhawm a, amah i biak khop ding deih ahi ve. Tua hi. Tua ahih manin ah biakpiak khopna, tua in nakpi takin ah i kha lam nuntakna ah thupha hong pia hi. Samuel koi ah a om laitak a Topa in hopih i et tak ciangin, Samuel pen thukham singkuang a omna Topa biakinn sungah lum hi. Pasian amah hopih hi kici ngiat ahi. Samuel masa lian 3 a neu 3 le 4 ah, Samuel koi ah om? Thukham singkuang omna Topa biakinn sungah lum hi ngiat zen. Tua sungah lum ahih man Topa in hopih. Pasian in koi pana koi a om mite hopih hiam? Biakinn sungah om mite hopih ahi ve. Biakpiakna sungah om mite Pasian hopih ahi ve. Nungzuite tangthu i et tak ciangin ah bang mu i hiam cih leh, Topa Jesu a thawhkik tak ciangin ah nungzuite kiang kilak. Koi ah kilak? Biakna a biakkhopna mun ah kilak ahi ve. Tua laitak in Thomas bang om lo, vak. Na lu le khat hi ding hi ven, vak. A vak laitak mah kituak ahih manin ah ama tung Topa kilang loin, amah lo nungzui dangte kikhop laitak a Topa deih tungnung biak kikhopna kilang. Lunghimawh kei in, lau kei in, patau kei in, nopna kong pia hi, keima nopna kong pia hi ci Topa minthan hi. Pasian in nungzuite a bangci laitak kilak hiam? Biakna a biak laitak a kilak hi ve aw. Amah na pahtawi laitak, amah na biak laitak a kilak hi. Nopna hong puak ing, leitung piak bang hong pia lo, keima nopna hi kong piak ci hi. Nopna i cih zong kibang lo. Sum le pai nopna a piak hong, pilna zalenate nopna hong piak ciangciang khat hong. A hiang tuate sanga Topa, kei nopna hi kong piak ci. Bangzah takin deihhuai hiam Pasian nopna? Tua ahih manin tuni in ah Pasian koi ah kilak hiam cih leh biakinn sungah kilak hi. Biakinn sung kilak hi. Biakna i piak tak ciangin Topa biakinn pia, biakna pia, biakinn i kikhop zawh ding tak ciang, Tua biakinn sung pan Topa pen nidanga i muh sang thuk muh zaw lai. Nidanga i tel sang thuk tel zaw lai. Tua pen biakinn i kikhop cianga tua leh i khamit theihna ding, tua leh i picin theihna ding. Leitungah nungtolh mite pen kha lam a zawngkhal mite i hih tak ciangin kikhop hat lote hong hi pah lian ahi ve. Kikhop hat lote pen zawngkhal mahmah ahi ve, kha lam giautau mahmah ahi ve. Kikhop a hatte, Pasian biakpiakna nop a sate pen kha lamah hong picing zaw hamtang, hong thahat zaw hamtang hi. David in ah Late nambat 27 tang 4na ah, Topa nang tungah na khat kong ngen hi ci. Nget ding tampi tak om ding, David pen kumpi hi mawk ahih tak cianga a kumpi gam khan nading e, galte a zawh nading e, a nget ding tampi tak om ding ahi. A yang man bang ci, Topa nang tungah na khat kong ngen hi. Tua kong ngetna in ka khan tawntung nangma inn ah ka om theih nading, nangma biakinn sungah nang thu kong dotdot theih nading hi ci ahi. David a nget thupi penpen le ut thupi penpen, galte zawh nading, a gam zai nadingte sangin ah biakinn sungah om zo den a, khan lai hat lai bek hi lo a, teek zawh vual zawh nangawn a biakinn kah zo a, tua laitak pan Topa thu dotdot ding, tua pen David lunggulh penpen ahi ve. Tua mah hi biakinn kahna cih pen bangzah takin manpha hiam? Kikhopna biakpiakna cih pen a mawkna na na hian lo in ah Pasian hong kilakna mun dingah a pai hiam? Halleluiah. Topa muhthak nading munah a pai hiam? Topa Jesu nungzuite thu a hilh nop tak ciangin ah paikhiatpih in, mual tungta a paikhiatpih in, tua laitak thuthuk thuhilhte hilh ahi ve. Eite zong Pasian thu hong hilh nop tak ciang koi ah hong paisak? Biakinn ah hong paisak ahi ve. Biakinn pan ama thute hong muang, ama thuthukte hong hilh. Eite tung amah a thukthuk, a zaizai ah hong kilak semsem hi. Biakinn i pai den leh Topa muthak den ding. Biakinn kikhop i hat leh Topa muthak den ding hi hang. Den a ka gensa mah bangin ah mundang om Zomite pen biakinn lunggulh mahmah nga, tua hi i thupha ngah a lian pen. Tua mah pan hi Topa hong ompih nading. Biakinn mah pan tha la den, biakinn mah pan Pasian tawh kimukhawm den, tua tak ciang nipi kal khat sung na sem. Tua na ciah kik tak ciang Topa kiang biakinn ah Topa en kik zel, Topa tawh kikhawl kik zel, nipi kal khat sung na sem. Tua hi ute naute i muan pen, i suan pen. Pasian tawh kikholhkhopna, Pasian tawh kimuhzelna, Topa biakpiakna, tuni in ah kha lamah i khantoh nading, i picin nading, zetna lauhuaite i nawkzawh nading hi. Zetna haksate i nawkzawh nading hi. Kha lam thanem lo, thakia lo a i picin nading, vangliatna i neih semsem zawk nading hi. Kha nuntakna i cih pen tama na a nungta lel ki-om in ah vangliatna khat tawh a nungta om ahi ve. Tua man Pasian in bang hiam cih leh vangliatna tawh a nungta ding, kha mah tawh kidim a nungta ding Pasian deih hi. Efesa lian 5 neu 18 ah, note in khamtheih thute tangin Kha Siangtho tawh dimin om un. Kha nuntakna i cih tua hi. Kha Siangtho tawh dim ding, piangthak ding, Pasian it ding cih ciang bek zong hi lo, a kha tawh kidim ngiat ding. Pasian kha tawh kidim ngiat i nuntakna ah tua hi. Tua dingin ah tuni in ah tua i gen thu thumte na thupi mahmah hi. Thungen mite midangte sangin kha tawh kidim zaw ding hi. Pasian thu a lunggulh den mite, Pasian thu tawh a kidiah zo den mite midangte sangin ah kha tha hong hat ding, kha tawh kidim zaw ding hi. Pasian biakna a kim den mite, Pasian biakpiakna a tualbial nop a sa mite pen kha tha hong dim zaw ding hi. Tua manin tunin note in ah hehpihna le thupha ahi zongin, i Topa le Honpa Jesu Khrist theihtelna ahi zongin na khangto un. Topa sungah i khantoh nading tua bangin ah kal thum i suan ah i kisim ding pen nakpi takin thupi hi ci-in ah tuni zingsang in ah hih teng tawh hanthotna hong pia ing. Topa in i tan ciat ah thupha hong sak ta hen. Amen.